Wekto ku merdimî bol zaneyê û jara abrûyayê ze, melekeyên li alay ame hewndê wisibî. Melekî ve şo lajekî û maya cî bigî bire min Misir, heta ku mi torê ve û jade bimanê. Kral Herod do nezdira bigêro qeçekî ku ey bikişo. Ney sera wisib şew werişt laj û ciniya xwe girot û rema Misir. Heta ku Kral Herod merd û jadimendî. No heme çî alay peygamber hoşeya rêsenî vatibîze winî ame herûn. Alay hoşayê va min Misir ra veyndâ lajdê xwe.